Assalamualaikum. Selamat siang teman-teman. Ketemu lagi ya dengan channel Jamujo. Pada siang hari ini saya mau bikin obat batuk herbal. Karena kebetulan ini baru musim penghujan ya teman-teman. Jadi badan itu gampang banget flu, meriang ataupun batuk. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya teman-teman. Di sini saya ada 2 piring ya. Yang piring pertama itu berisi ini kencur, ini jahe, dan kemudian ini garam sejumput. Dan yang piring kedua itu berisi kecap 1 sendok teh, kemudian 1 jeruk nipis. 2 piring ini bisa untuk obat batuk ya teman-teman. Jadi tergantung ada bahan apa di rumah atau mau selera mana yang untuk menjadi obat batuk. Kalau untuk yang kencur, jahe, dan garam, ini caranya. Untuk kencur kita parut, kita ambil airnya. Kemudian jahe juga kita parut, kita ambil airnya. Kita tambahkan setengah gelas belimbing itu air hangat. Jadi kita campur, kemudian kita beri garam. Diminum pagi sama malam sebelum tidur. Oh iya, teman-teman, untuk kencur sendiri ini, adapun biasanya orang dewasa kalau mau praktis, nggak mau ribet, kadang itu cuman jadi kencur ini kenapa nggak saya kupas ya teman-teman, tapi sudah saya cuci bersih, kemudian saya rendam sebentar pakai air hangat. Nah, biasanya kalau mau praktis ada juga yang kencur gini dimamah. Jadi kencur gini diiris kecil-kecil, kemudian dikunyah, dikasih garam sedikit sambil diisep-isep sarinya, kemudian ampasnya dibuang, atau kalau mau dimakan juga bisa. Jadi kencur ini selain untuk obat batuk, dia juga bisa bikin suara itu jadi merdu gitu. Jadi untuk burung juga bisa kalau suaranya mau bagus. Dan untuk jeruk nipis ini juga sama ya teman-teman. Jadi ini tinggal kita bagi 2 atau bagi 4. Kita belah bagi 4. Jadi jangan terlalu tengah. Kemudian kita peres jadi 1 sama kecapnya. Ini kita minum pagi sama malam sebelum tidur. Nanti insya Allah selama batuk itu belum terlalu lama. Jadi kalau kita ngerasakan gatal-gatal di tenggorokan, kayak mau batuk, itu segera diobati dengan obat herbal ini ya teman-teman. Nah ini teman-teman, ini air hangat yang sudah dicampur perasan jahe dan perasan kencur. Ini bisa kita tambahkan garam sejumput. Jadi posisi masih hangat. Kemudian kita minum sebagai obat batuk pagi sama sore, pagi atau malam sebelum tidur. Kemudian untuk yang jeruk nipis sama kecap, biasa tinggal kita peres aja ya teman-teman. Kita peres jeruk nipis sama kecap. Sudah selesai. Nah, monggo. Jadi bisa dipilih untuk obat batuk herbal, bisa menggunakan jeruk nipis dan kecap, atau air hangat sama sari kencur atau sari jahe, dan sari jahe ditambah sedikit garam. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Yang lagi batuk semoga cepat sembuh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.